Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Abbas. Dan ceritakan saking Abdullah bin Abbas sing lebih terkenal dengan nama Ibnu Abbas. Anna imro'atan temen sedune wong wadon iku qolat matur sapa imro'ah matur maring Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, du Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna faridhatallahi, temen setuhune kafarduane Gusti Allah ala ibadihi ing atase pira-pira kawulane Gusti Allah, fil haji dalam haji iku adrokat metuki opo farido, metuki abi ing bapak ingsun syekhon hale wis tuwa, kabiron tur banget tuane, kabiron tur banget tuane. Layas butu ra bisa tetep sapa abi ngalar rohilati ngatasé tunggangan. Layas butu ra tetep sapa abi ngalar rohilati ngatasé tunggangan. Afa ahujja ana ta bisa haji sapa ingsun nganhu saking ganteni abi. Ngendikan Ibnu Abbas, onten seorang perempuan matur sowan maring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, bapake kula niku kewajiban haji pas umure pun sepuh. Agi zamane sinom cara bahasa nang Indonesia lah. Sangune dereng cukup, dereng memungkinkan, begitu wis duwe sangu mun cekap ning yuswane niku pun lanjut usia. Pun layak butuh ala rohilah jan wis boro-boro kok nganti perjalanan dugi Mekah Kanjeng Nabi mbun mboten kuat lenggah teng dhuwur onta karena kendaraannya saat itu memang onta. Wis mboten memungkinkan untuk menempuh perjalanan jauh numpak onta Kanjeng Nabi niku saged diganteni kula mboten. Niki awal mula dalile haji badal. Mula jawab sapa Kanjeng Nabi, na'am, iya iso dibadali nang kowe. Wa dzalika mengkono-mengkono pitakon iku fi hajatil wada ing dalem haji wada. Karena sing jenengan ini ibadah haji niku ibadah maliyah dan badaniyah. Kula perjelas sedhik. Ibadah niku wonten ibadah sing badaniyah mahdhah, murni ibadah badaniyah. Wonten ibadah sing maliyah mahdhah, murni ibadah tentang harta. Ada ibadah sing badaniyah dan maliyah secara bersamaan. Penjelasannya, angger sing ibadah badaniyah mahdhah mboten iso diganteni. Nopo misalnya sholat, wudu, bangsane niku mboten iso diganteni. Bapak kagem mriyang wis paklah sholat nyembah sampeyan ora usah sholat kene bagi ra kober, ndak bisa. Atau mungkin cara capondok lah dimangsan ngantuk ati sarep wudu nyong wis batal karena kowe wudune didobel sisan ya. Wudune pindho kok siji nggo nyong, gak iso. Ibadah badaniyah tidak bisa diwakilkan oleh orang lain. Titik. Si nomor kali ibadah maliyah, ibadah zakat itu murni bisa dilakukan oleh orang lain.
Kenapa? Karena sing penting bukan ngelakonine, tapi sing penting dilakonine. Itu zakat. Misalnya umpamanya zakat panen. Saya seorang petani sukses, sawai kata panennya lebih dari 1 nisab. Itu yang terpenting, hasil panenan saya dizakati. Siapapun yang mengeluarkan zakat gak masalah. Misalnya umpamanya pulau panenan duit tanduran nangaring desa Bantar misalnya, digarap kali tiang sing karo kuline karo sing garap iso kok diopeni sisan ya, kok dizakati sisan. Saya nggak tahu menang. Sing penting kok diopeni sisan, di PP garing dizakati, kok sing digabali mengomah sing wis resik wis dizakati kabeh. Iya boleh. Saya nggak ngerti acan panen entek pira, zakate piro, nggak ngerti nggak masalah. Sing penting nyatanya ini barang sudah dizakati. Jadi sekali lagi perbedaannya ibadah badaniyah kali ibadah maliyah. Nah, ibadah badaniyah tidak bisa diwakilkan oleh orang lain. Nah, ibadah maliyah bisa diwakilkan oleh orang lain. Karena yang penting bukan ngelakonine, tapi sing penting dilakonine. Sing penting harta itu dizakati. Walaupun nyong ngedumna dewek utawa diurusi oleh orang lain gak masalah. Atau zakat dagangan misalnya. Kulo duwe perdagangan yang sukses dikerjakan oleh karyawan, gue dihitung sisan, gue dizakatisan, gak masalah. Bukan saya yang mengeluarkan zakat, gak apa-apa. Kenapa? Itu adalah zakat ibadah maliyah. Si nomor 3 jenenge ibadah badaniyah dan maliyah secara bersamaan, yaitu ibadah haji. Haji itu berkewajiban bagi tiang sing memang secara tubuh, secara fisik memungkinkan dan secara sangu memungkinkan. Lah, walaupun mungkin dia bukan orang kaya, nggak harus kaya. Kalau beberapa kali matur, haji niku mboten kudu sugih. Sing penting duwe sangu atau ada kemungkinan sing bisa sampai ke sana. Beberapa kali saya sampaikan ketika Nabi Ibrahim didhawuhi karo Allah supaya memanggil anak turune niku wa adzin bin nasi lil haji ya'tu karijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amin. Dipanggil oleh Nabi Ibrahim, dzurriyyahnya kon pada teka mengaring Mekah. Min fajjin amin, dari jalan yang jauh dari manapun. Mereka datang berbondong-bondong di jalan Ar-Rukban. Ada yang naik kendaraan, ada yang berjalan saat itu. Wis, siapa yang bisa sampai ke Mekah untuk haji, yang pastikan ketika ditimbali karo Nabi Ibrahim dia semaur. Ketika dipanggil karo Nabi Ibrahim, hei anak turunku ngene pada teka mengaring Mekah pada haji. Mereka yang bisa semaur pada alam arwah dipastikan mereka pasti akan sampai ke sana. Lah ora dadi wong sugih, gak mesti dadi wong sugih. Kalau gambarnya sing mudah ngaten. Haji itu kan hanya manis tato'a ilaihi sabila. Hanya orang-orang yang mampu ke sana. Ibarat dalam bentuk bangunan rumah, beberapa kali saya sampaikan. Rukun Islam yang 5 itu, yang 4 bisa dikatakan semua orang harus. Yang 1 hanya orang kaya, orang yang mampu maksudnya. Syahadat di dalam rumah itu ibarat pondasi. Sholat ibarat saka, tiang. Napa malih? Zakat pembersih ibarat ventilasi, jendela. Apalagi puasa hisnun, bedek, pager, temboke. Wis. Ummah niki ketika ada 4 nyaman sudah. Ada tiangnya, ada pandasinya, ada temboknya biar barang-barang ora ilang, biar aib-aib kita atau mungkin lagi turu apa bisa kumpul karo bojone ana dabage lah. Ada bentengnya, maling ora bisa mlebu, setan nggak bisa ganggu. Puasa. Zakat ibarat jendela, ventilasi pembersih. Makanya ummah ben nyaman tinggoni nggih ana pembersihnya. Agama biar Islamnya nyaman berarti dizakati. Nah, yang terakhir yang namanya haji itu ibarat perabotan rumah kita.
Hanya man istata'a ilaihi sabila. Hanya orang-orang yang mampu saja, yang punya sofa, punya kipas angin, punya televisi, punya lemari dan seterusnya. Itu hanya man istata'a ilaihi. Orang-orang yang mampu. Sih nggak mampu nggak masalah, nggak kudu duwe TV. Tidak semua rumah punya TV misalnya, atau mungkin kendaraan atau apa bentuknya. Wes, lah siapa yang punya TV di rumahnya, dia yang mampu punya TV. Cuma kemampuannya TV gak harus beli. Bisa jadi ono sing diwai nang ngaring mertuane, ditokokna mertuane lah. Bisa jadi memang dia punya duit, akhirnya beli TV. Bisa jadi karena dia melu door prize, tuku apa nang ngaring supermarket uli TV, atau mungkin jalan sehat lah. Karena ada yang mau bagi-bagi TV dilala, sebenarnya kita nggak punya duit buat tuku TV, orang diwai wong tuane, tapi dilalah dua TV karena ada door prize. Wes, haji juga demikian. Ada kalanya dia itu mampu untuk membayar ONH, beli haji sendiri. Ada kalanya juga karena ditanting sama orang tuanya atau mertuanya. Karena ki mbae wis tua repot arep haji nang kana lang sing gawa kena koper sampai ke sing bisa batiri kayak putune bae ke sing wis tau mondok. Bisa jadi, atau mungkin anaknya ku anak lanang lah ndampingi mbae ki kok dibayar nang mbae. Bisa jadi. Sebenarnya dia sama sekali tidak mampu untuk membayar ONH. Tapi gara-gara dibayarna karo mertuane atau karo ninine atau karo wong tuane bisa haji. Atau yang ketiga, sebenarnya dia itu dari orang tuanya juga tidak mampu, dirinya sendiri juga tidak mampu, ijik-ijik biidnillah min haitsu la yaktasib dapat door prize lah. Ana wong eman atau mungkin majikane eman atau dilalah karena dia berprestasi akhirnya dapat ONH atau apapun bentuknya. Bisa jadi. Saya ulangi, siapa yang bisa sampai ke Mekah untuk haji? Nggih, orang-orang yang ketika dipanggil oleh Nabi Ibrahim niku, wa adzin linnasi bil haji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Yang sudah semaur di labbaik Allahumma labbaik di saat ngalam arwah biyen, dari jalan yang bagaimanapun pasti sampai sana. Bisa jadi lewat jalan, kalau sering sebutnya istilah nisab. Karena memang dia sudah sak nisab, sudah kewajiban haji, duitnya wis akeh, bisa ngumbayar ONH. Atau bisa jadi dari jalan nasab. Sebenarnya dia tidak mampu untuk bayar haji, tapi gara-gara batiri biunge atau batiri ninine atau mertuane dibayarna lah. Wis kowe kesem batiri nyong kok peranti ngelayani nyong nang kana gampang-gampang netas bangsane. Bisa jadi. Atau yang ketiga, nasib. Kang wong tuane ya ora, nisab ya urung dilalauli nasib. Nang aring perusahaan kerja nang PT diacak diambil 1 tahun ini memberangkatkan 10 orang dilalah kegawa misalnya. Jadi bisa jadi haji itu dari nasab atau dari nisab atau juga dari nasib. Wis pokoknya asal memang kita sudah ada catatan ke sana, saya pastikan sampai sana. Lewat jalan manapun, bisa jalan nasab, bisa jalan nisab, bisa jalan nasib, terserah. Pasti sampai sana. Mafhum mukhalafahnya. Bagi orang yang ketika dipanggil oleh Nabi Ibrahim saat itu gak semaur, gak akan sampai sana. Wis masih sugih, masih mungkin dia anaknya wong sugih, atau mungkin bisa jadi dia dapat peluang, dapat door prize gak diambil. Wonten kok tiang kerja ning PT sudah punya kedudukan tinggi, dihajibna karo PT, karo perusahaan, masih jawabannya kayaknya belum siap lah. Aku anu si kaya kiye si cokan ugal-ugalan si anu. Dia merasa belum siap, padahal gari makan tok lho iso gak gelem. Atau mungkin secara teori dia duitnya pirang-pirang. Cara daftar haji sangat mungkin. Tapi dilalah gak gelem daftar, gak kepengen daftar. Atau bisa jadi bahkan wis daftar wis gari makan tok batal ya kena ae. Jadi semuanya itu wis ono titiknya, sudah ada jatahnya. Wa adzin linnasi bil haji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Lewat jalan manapun, asal wis ono catete. Kawit zaman ngalam arwah ketika dipanggil oleh Nabi Ibrahim.
sampai ke sana. Tinggal kita berdoa, ya muga-muga ya nyumen pas diceluk nang Nabi Ibrahim ora dituru, muga-muga semaur. Kalau kita sudah ada labbaik Allahumma labbaik ketika alam arwah dhisik, wis to bisa lewat jalan nisab, dilalah panene barang-barang, dilalah dagange sukses, dilalah gaji akeh, bisa jadi lewat jalan nasab. Gara-gara batini ramane apa batini kakine atau ninine bisa lewat jalan nasib, lewat jalan yang bagaimanapun min haitsulah yang tasib. Dilalah Gusti Allah berharap paring 1001 jalan bisa. Ada saudara-saudara kita yang mungkin secara ekonomi di bawah kita, dilalah wis kaji, iya gara-gara mungkin ngode lah TKW nang Arab atau TKI atau mungkin kerja nang luar negeri di akhirnya sang gawe bisa haji kena mawon. Semuanya lewat jalan yang bagaimanapun bisa terjadi. Wes, jadi sekali lagi wa'adzin linnasi bil haji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amin. Ketika badaniah dan maliyah sudah mampu, maka kita kewajiban ke sana. Zaman Kanjeng Nabi ana seorang perempuan matur maring Kanjeng Nabi, "Tiyang sepah kula begitu adrokat abi syaikhon kabiron." Kewajiban haji pas ramane kula wis mampu dilalah pun sepuh nggih kaya saniki ini kan bingung ini. Daftar sakniki berangkat bisa jadi 30 tahun yang akan datang. Daftar siki 2023 bahkan lebih 40 tahunan sekitarnya. Lah kula bayang nih, angger siki sing oleh daftar dilalah begitu duwe sangu, duwe duit, bisa daftar umure wis 20 tahun. Potong berarti 100 tahun apa nyendak ya? Atau mungkin umure wis 50 tahun lah. Mungkin 20 tahun ketuaan misalnya karena manten nyal, asin nomor duwe duit begitu mulai mengembangkan usaha bisnis pada usia 50 tahun misalnya. Dia itu mampu ngumpulna duit bisa daftar. Antrine suwe banget. Lah sing wis daftar be antrine suwe apa maning sing urung daftar kan mesti lebih suwe maning. Dadi mulane nyuwun ngapunten anggar pancen pun mampu pun onten ora usah ngenteni ngemben-ngemben gagian daftar mawon. Sing penting kita wis daftar lah, wis berusaha untuk daftar. Adapun diberangkatkan kapan makin iki. Kalau memungkinkan lewat jalan yang manapun nasib, nasab, nisab bisa jadi. Kalau jane antriane kudune misalnya umpamanya 30 tahun lagi. Dilalah biinilah misalnya dari pemerintah butuhkan TPHD misalnya, tim penyelenggara haji daerah misalnya dari kabupaten. Ini butuh panitia, cara zarah panitia lah. Penyelenggara haji kebutuhan digolek sapa? Oh kasing santri atau kasing mandan kiai atau kasing tahu mondok dipanggil untuk memberangkatkan haji. Lah kula mau daftar dipercepat kene ae. Atau mungkin makin iki jane kula si kurang 2 tahun maning atau 4 tahun maning dilalah karena biunge nyong wis daftar disit untuk menjadikan mahram nggo gandeng bisa saya dipanggil ditarik untuk barengi biunge apapun jalannya bisa terjadi. Jadi kesimpulannya sing penting daftar dhisik nek nonton. Ora usah ngenteni ngemben mau daftar siki be mangkate mbok kapan. Apa maning sing urung daftar jadi aja diwalik lah percuma daftar lah nyong umur semene gak ada daftar ngenteni semena tahun agi wis daftar be ngenteni semena tahun apa maning sing urung daftar. Jadi kesimpulannya jika kita sudah tercatat di alam arwah lewat jalan manapun dipastikan kita pasti diberangkatkan oleh Allah ke sana. Karena pernah saya sampaikan bahwa Allah itu akan memantaskan kepada para calon tamunya, bukan tamunya yang memantaskan diri untuk bisa ke sana. Kula bali ngaten. Ketika kita memang sudah dinas oleh Allah untuk menjadi tamu Allah untuk berangkat haji, maka Allah akan memudahkan, memantaskan kita untuk bisa sampai ke sana. Wis intine kaya gila. Sampean sudah ada undangan dari pejabat misalnya dari presiden lah. Niki yang akan hadir buka bersama Pak Jokowi nanti A B C D dan seterusnya. Duh jan kula mboten duwe motor dipantesne karo Pak Jokowi. Nah, kamu tinggal berangkat saja nanti soal tiket, akomodasi dan semuanya sudah ditanggung. Wis kepenak. Cak
sama, jenengan kok ditimbali karo Allah. Dadi tamune Allah, wis to digampangne karo Allah. Lewat jalan yang bagaimanapun. Kenapa? Sampan wis duwe undangan. Gimana ini acara buka bersama nanti sore di istana. Yang dipanggil siapa? Misalnya fulan. Duh, ini kepriwe kok si numpak apa numpak odong-odong apa. Wis gampang, biasanya sudah ada prosedural. Tinggal ngisi nik dan sebagainya, nanti tiket diopeni sama bagian akomodasi. Nanti nginepnya di mana? Wis diopeni to, wis beres. Sing penting gari mangkat mawon. Allah lebih dari sekedar pejabat. Ketika Allah memanggil hambanya untuk menjadi tamunya, wis to dimudahkan jalani lewat dalan sing pundi-pun. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Umar diceritakan saking Umar, yaqulu ngendika sapa Umar, sami tu krungu sapa ingsun an-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biwadil amik kelawan jurang kang aran al-amik. Jadi teng sarai sekitar 4 mil dari Madinah. Yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi, atani teko ingsun al-lailata ing dalem bengi sapa atin malaikat kang teko min Rabbi saking pangeran ingsun. Faqala mongko ngendika sapa atin, malaikat berarti, sholli Muhammad, sholli salato sapa sira bihadal wadi dalem ikilah jurang al mubaraki kang den berkahi. Wa kullan ngucap sapa sira ngumrotan fi hajatin, ngumrotan dadekaken sapa ingsun ing ibadah ngumrah fi hajatin sartane haji. Jadi haji kiron. Haji itu kan ada 3. Ada haji ifrad, ada haji tamattu, ada haji kiron. Yang paling mahal haji ifrad, kemudian haji kiron, kemudian haji tamattu. Mahal harganya, mahal ganjarannya maksudnya. Yang paling murah haji tamattu. Niki kalau tidak dijelentrehno kadang bingung nyun ngapunten. Kula mbiyen pas ngaji gak pati ngeh. Mandan ngeh ketika kula nate nderek ndampingi manasik haji. Kenapa kok tamattu itu lebih gampang, lebih murah? Lah yang pokok pada bae mbok sing penting ge disit. Ndak gitu prakteknya. Jamaah haji itu dibagi dari 2 gelombang. Gelombang 1 dan gelombang 2. Gelombang 1 berarti teng Madinah rin nembe teng Mekah. Gelombang 2 ke Mekah dulu baru ke Madinah. Dari masing-masing gelombang akan dibagi oleh beberapa kloter, kelompok terbang. Singkang Solo, singkang Jakarta, singkang Makassar. 1 kloter berarti sak pesawat. Itu rata-rata 10 rombongan. 1 kelompok terbang sepesawat karena pesawatnya besar, pakai Boeing, Garuda, bisa 10 rombongan. Jadi gelombang 1, gelombang 2, masing-masing gelombang ada beberapa kloter, kelompok terbang. Jadi kita contoh, kianu kloter di kloter ini kelompok terbang, wong anu bagi segai ngene kloter. Ya ora maburacan. Kloter itu kepanjangan dari kelompok terbang. Wis, 1 kloter rata-rata 10 rombongan plus TPH, tim penyelenggara haji, dokter, panitiane dan sebagainya. Situ 1 pesawat, 1 kloter. Ada 10 rombongan. Dari masing-masing rombongan itu biasanya ada 4 regu. 1 rombongan berapa? 40 orang plus ketua rombongan. Ditambah TPHD dan seterusnya tadi. Yes. Dari masing-masing rombongan itu ada 4 regu. 1 regu niku 10 orang. Nah, berarti urutannya kan ngaten regu, berarti regune sapa, rombongannya siapa, kloternya siapa, nanti gelombang 1 atau gelombang 2. Wis, itu proses haji. Nah, kenapa kok tamattu ini menjadi sulit atau tamattu menjadi mahal pahalanya? Karena abot. Bayangkan, yang sampai ke Mekah misalnya kita ikut yang gelombang 2, mangkatnya mandan gasik. Tekan Mekah misalnya tanggal 1 besar atau urung besar acan wis gudul ke Mekah. Kita masuk Mekah kan langsung ihram. Yang namanya ihram pakai pakaian yang serba tidak biasa. Nanti akan dibahas di belakang. Ketika dugi teng Mekah, kok sedurunge besar atau mungkin saya hitung tanggal 1 besar, dia langsung ihram untuk haji misalnya. Padahal haji akan dilaksanakan besok mulai tanggal 9 sampai tasrek.
Kepenake berarti mulai tanggal 1 tekan tanggal 10 dina nahar niku sampai tahalul awal dia memakai pakaian ihram. Ora udah kaya kiye, ora udah kaya kiye, pantangannya akeh banget selama 10 hari. Bayangkan. Ora ulih nganggo niki, ora ulih niki, ora ulih niki. Berat sekali, jarang yang kuat. Mulane karena jarang yang mampu, maka diperintahkan kon aja haji ifrad, tapi kon tamatuk bae. Umroh dhisit mawon. Kalau umroh dulu bagaimana? Sampai ke Mekah tanggal berapapun wes, tanggal 1, tanggal 2 atau bahkan sebelum besar langsung ihram untuk umroh. Ibadah umroh, taka mengana langsung tawaf. Bar tawaf terus nanti sa'i. Bar sa'i kemudian terus cukur, selesai wes. Udah rudar. Anggaplah saya hitung setengah hari lah, setengah hari rampung udah rudar. Ngau klambi biasa maning, ngulih nganggo lengawangi, cara jejodohan karo lanang wadon kumpul bojone ya uli dan seterusnya. Inilah kenapa kok ifrad itu berat, karena niku oleh ihram kesuwen. Pantangannya banyak, larangannya pirang-pirang. Tapi ketika mahal, ya ganjarane mahal. Ketika berat, ganjarane juga mahal. Angger tamatu kan kepenak, sing penting dok kono umroh langsung sa'i cukur wis rampung. Garing ngenteni udah rudar kok lebih biasa. Kapan ihramane? Engko tanggal 9 pas wukuf nang Arafah, kan kepenak. Wis nikulah kenapa ifrad lebih mahal dari tamattu, alasannya niku. Wis, ana Abdullah bin Umar. Anna rajulan temen stenong lanang kukolang diko ngucap sapa rajul, "Ya Rasulullah, ma ing opo yalbasu nganggo sopal muhrimu wong kang ihram ni, minathiyabi saking pakaian." Kanjeng Nabi, pakaian apa saja yang boleh dipakai oleh orang ihram? Kolang diko sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yalbasu, ora kena nganggo sapa muhrim wong sing lagi ihram al umusa ing piro-piro kelambi kurung. Komis itu baju kurung. Nek dibahasakna Arab Yaman itu menjadi gamis. Dan lofnya kan menjadi ga. Tunggale maqadir kan menjadi magadir. Pohwa menjadi gahwa. Ini bahasa Arab Selatan, bagian Yaman bangsane niku banyak yang lofnya menjadi G. Mulane diistilahkan gamis. Jadi gamis itu berasal dari bahasa Arab komisun, baju kurung. Sing ngarepe ora belekan pol lah, niku namine komis atau gamis. Walal amaimu lan ora kena nganggo ora kena nganggo ing piro-piro serban. Imamah. Serban itu bukan yang di pundak, serban itu yang di kepala. Jadi tutup kepala yang pakai kain itu namanya imamah, serban. Walas sarawilati lan ora kena nganggo ing piro-piro serwal, celana. Walal baroni lan ora kena nganggo piro-piro kopiah, tutup kepala. Walal khofafa lan ora kena nganggo ing piro-piro muzah, sepatu. Illa ahadun angin wong siji la yajidu kang ora nemu sapa hat nak laini ing sandal loro. Falyal bas mongko becik nganggo sapa hat khufaini ing muzah loro ning walyak atau umalan ngetroko becik nugelo sapa hat ing muzah utawa khufaini asfala ing lebih ngisor minal ka'baini saking polok, saking sore polok dikentok. Walatal basulan ojo kanggo sira kabeh minathiyabi saking pira-pira dodot syai'an ing siwiji-wiji masahu kang gepok ing syai'an apa za'faron awarsun utawa lenga waros. Intine ngaten secara kesimpulan, orang ihram itu pakaiannya disamaratakan karena wong haji niku kan cilik-cilikan lah iktibare niku belajar kaya ngesuk nang akhirat. Dengan kita akan berurusi sendiri, kumpul di padang mahsyar di satu tempat dengan kaya miskin semuanya sama. Nang Arafah kumpul menjadi satu,
Pakaiannya sama, tidak ada yang mewah, tidak ada yang tidak mewah, hanya selembar kain atau 2 lembar kain untuk menutup aurat. Nggak boleh pakai serban, dengu-dengan, nggak boleh nganggo topi, ora oleh nganggo baju yang berjahit, ora oleh nganggo sepatu yang ada jahitan benangnya, ora oleh pantangannya pirang-pirang, nggak oleh nganggo lengawangi. Bahkan untuk perempuan tidak boleh menutup muka, untuk laki-laki tidak boleh menutup kepala. Inilah anehnya. Sesuatu yang ketika tidak ihram itu baik atau bahkan disunahkan, ketika ihram malah menjadi nggak boleh. Nggak boleh pakai wangi-wangian, pantangannya pirang-pirang. Padahal kita tahu situasi padang pasir begitu panasnya, ora uli topian, ora uli krukuban serban. Langgar payungan kemudian payungan nggak apa-apa. Maksudnya yang dipakai. Ora uli niki, pantangannya begitu banyak. Nah, maka dari itu gandengan sing tadi, kenapa kota Tamattu lebih mudah? Karena teka Mekah tanggal kapanpun wis, tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 atau mungkin Tasyidul Qa'dah, sampai di sana langsung umroh. Umrohnya digawe suwe setengah hari lah. Uyel-uyelan tawaf, sa'i cukur wis. Ini kuda wis rampung. Udar-udar. Nganggo klambi biasa, maksudnya tidak pakai pakaian ihram. Kan mudah. Kapan ihram maning? Angger haji tanggal 9 dino Arafah. Bayangkan kalau yang haji ifrad mulai datang tanggal apapun, misalnya tanggal 1 lah. Tanggal 1 wis ngau pakaian ihram, ora uli diudari, ora uli ganti pakaian biasa, ora uli nganggo wangen-wangen, ora uli jungkatan, ora uli niki, ora uli niki. Sampai kapan? Sampai rampung haji. Tahallul awal. Bayangkan begitu beratnya, mulane ganjarannya gede. Ning biasanya jamaah haji Indonesia cokan dari para pembimbing disarankan ya Bu, tamattu mawon nggih, sing enteng, disiapakan damai. Biasanya seperti itu. Langgar syarat yang sih mau nyung bisa lah untuk ifrat mawon. Nek kira-kira daripada gak mampu, ya wis lah, sak mampune, yang penting bisa sempurna. Ketika kita ihram, kathah pantangane. Jadi disamaratakan, si kaya, si sugih, si melarat, si pejabat, pakaiannya sama. Hanya menutup aurat dengan rida dan izar. Nih bagi laki-laki, rida itu pakaian bawah, izar pakaian bawah, nyamping lah, ubet-ubetan sarung secara ini pakai kain yang tidak berjahit. Karo rida niku selendang, berarti sing samiran punak atas kulon ini rida namanya, selendangan. Cuma biasanya tradisional Indonesia cokan niku ngagem serban. Iya, karena biasanya kain itu cokan tinggo nggo serbanan, maka jenenge serban. Tadi yang namanya imamah itu di kepala, yang di pundak niku ridaun, selendang. Bon, ihram kita lagi ibadah. Jadi maka dari itu mulane kon mengikuti semua aturan sing onten, termasuk kalau semanten dipun bahas. Tiang ihram itu pantangannya kan bagi laki-laki menutupi kepala, topian bangsane. Bagi perempuan haram menutupi wajah. Tapi fenomenanya banyak perempuan yang ihram pakai kacamata. Nah ini sewu, saya sampaikan hukum di sini. Bagaimana seorang wanita, kalau laki-laki kan nggak ngaruh. Seorang wanita kan haram menutupi wajahnya. Ini karena situasi di sana sangat panas. Banyak sing lagi para umroh atau para ihram, lagi ihramnya loh, lagi pakai pakaian ihram, tetap memakai kacamata hitam. Napa wonten kata. Jadi lagi ihram bukan lagi jalan-jalan mengjabal Rahmah mentinda. Lagi pakaian ihram masih tetap memakai kacamata hitam yang tidak terlihat matanya. Niki bagaimana hukumnya? Apa termasuk menutupi wajah apa mboten? Dari para mubahitsin membahas tergantung jenis kacamatanya. Kalau kacamata biasa normal, lebih ke atas kacamata angin kula misalnya ini kan nggak menempel, kacanya itu nggak menempel ke alis, mboten menempel menganu, nggak apa-apa. Jadi kacamata hitam yang bentuknya tidak langsung menempel ke alis. Tapi kalau kacamata hitam sing bentuknya bukan fashion, tapi misalnya kayak kacamata renang lah, rapet dengan nempel ke situ. Ada ulama yang menyatakan tidak boleh, walaupun ada kaul murah lah. Saya menyatakan kaul yang standar, gak boleh. Jadi mulane
para perempuan mbok menawa jenengan niki para ibu diparingi saged umroh atau saged haji di saat lagi pakai pakaian ihram, nek misalnya kudune nganggo kacamata karena panas, berdebu dan sebagainya, nggak apa-apa pakai kacamata. Sing penting cari kacamata sing boten ya umumnya kacamata fashion lah. Kan boten menempel rapat, menutupi rapat ke alis sampai ke pipi niku. Jadi ada rongga antarane nopo alis kalau niku. Terus bagaimana dengan batangnya? Batang samping niki, frame samping niku. Itu juga menutupi wajah kan, tergantung. Kalau frame normal standar kayak gini gak apa-apa karena untuk niku, tapi kadang kan ada frame-nya sing lebar. Misalnya model gaya lah, frame-nya sampai lebarnya umpamanya 2 cm atau 3 cm atau lebih. Wah nek niku berarti nggih nek nderek ulama sing ketat mangke niki berarti mboten pareng. Saya mengecualikan ada pendapat sing murah sing marangaken. Kalau bicara sing umum mawon. Jadi nyuruh saya mbok menawa ini kan wanita, para ibu ketika ihram baik umroh maupun haji, wanita kan tidak boleh menutupi wajahnya dengan apapun. Nganggo cadar, bahasanya mboten dibuka ketika ihram. Lah, bagaimana dengan kacamata? Karena ini kula, ya mungkin gua ayu-ayuan atau memang untuk melindungi dan sebagainya. Kalau kacamata hitam pekat yang tidak tembus pandang itu kan nonton kacamata hitam lah. Niku diusahakan jangan yang model kayak kacamata renang. Paham ya, kacamata renang ini kan nempel rapet ke kulit kita. Usahakan kacamata ingkang nggih, umumnya kacamata kan longgar dari alis mboten nempel. Niku memang nggih dibutuhkan, kadang disarankan oleh para pembimbing karena untuk itu menghindari debu dan juga karena ketika bertiup angin banter kan debunya juga lumayan banter teng mriko, juga panasnya melindungi dari panas ultraviolet. Maka boleh dengan catatan-catatan sing kula sampaikan. Walaupun nanti dene anu ada pendapat sing marangaken, saya tidak mengatakan yang pendapat murah, yang pendapat umum saja. Pendapat umum seperti itu. Jadi dengan catatan, boleh dengan catatan, satu memang dibutuhkan, yang kedua kacanya tidak menempel ke kulit kita. Si nomor 3, frame-nya standar lah, umum. Boten frame sing nganti 4 cm apa 3 cm kan niku namine ganggu menutupi kulit kita berarti. Ngan Ibnu Abbas dan ceritakan saking Ibnu Abbas ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku jaat teko sapa Kanjeng Nabi ilas sing oyati maring panggonan minum. Fastasqa mongko amrih minum sapa Kanjeng Nabi. Dadi antrian nang sumur Zam-Zam wong lagi pada ngangsu lah nggo ngunjuk. Faqala mongko ngendika sapa Abbas, Said Abbas, ya Fadl, Fadl. Jadi ini Ibnu Abbas kan berarti bapaknya apa? Anaknya Abbas, Abdullah bin Abbas. Said Abbas pamane Kanjeng Nabi ngerti Kanjeng Nabi ku melu antri mengene. Dawuh ring putrane, Fadl, idhab ila ummuki. Idhab budal sapa sira ila ummiki maring ibunira. Fakti mongko nekanono sapa sira Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisyarabin kelawan inuman min ngindia saking sandinge ummiki. Fatul di jona inuman nang mabe jeruk nari mama keke. Bahasa sane kira-kira seperti itu. Jeruk nari mama keke jolna inuman masa Kanjeng Nabi melu bet-betan nang kene. Faqala mongko ndika budi Fati Rasulullah bisyarabin min ngindiha. Faqala mongko ndika sapa rawine Ibnu Abbas. Ya Rasulullah, innahum temen sedene nas iku ya ja'aluna padha dadiaken sapa nas aidiyahum ing pira-pira tangane nas bihi ing dalem syarab. Faqala monggo ndika sapa Kanjeng anu niku turane tiang-tiang lah Kanjeng Nabi niku met-metan ki jenengan dipundhutaken mawon ngene biyunge kula. Kanjeng Nabi ngendika iskini gak apa-apa kuwi ae gak apa-apa. Iskini nginomono sapa sira ingsun. Akhire fasyariba monggo ngunjuk sapa Kanjeng Nabi minhu saking Ibnu Abbas atau saking syarabin. Tsumma ata nuli teka sapa Kanjeng Nabi Zam-Zam ing sumur Zam-Zam. Wahum haluten nas iku yaskuna lagi podo amrih nginum sapa nas ngangsu berarti wayak malu nalan podo ngamal kerja sapa nas biya ing dalem Zam-Zam. Faqala ndika sapa Kanjeng Nabi ya malu podo ngamal sira kabeh fa innakum mongko temen sedune sira kabeh ku ala amal ing atase amal solihin kang soleh. Sumaqala nuli ndika sapa Kanjeng Nabi laula antughlabu
Dibari lamun yen to Raden kalah kaksara sira kabeh lan nazaltu mung yektine mudhun sapa ingsun kang kendaraane hatta doa sehingga nyelaken sapa ingsun alhabla ing tampar ngalah hadi ngatasé kila pundak. Yakni negesi sapa Kanjeng Nabi ngati lahu ing pundake Kanjeng Nabi. Wa asyara lan isara sapa Kanjeng Nabi ila ngatigi maring pundake Kanjeng Nabi. Ki jane anger nyong orang ngrikui kowe ta nyong melu mudhun melu pedan melu ngangsu mengono. Kira-kira seperti itu. Jadi yang tersirat dari hadis niki Kanjeng Nabi niku bentuk tawadhu'e kersa lah nginum bareng turane anu mboten kudu kan sing tapi nopo haknya sing sahabat kan seperti itu. Saya ngabas terus dawuh Kanjeng Nabi jerupet pedang ke jotna di situ kan gawa jot ngomah ke pitu anak pedang sinang ngomah ana jotna ki kok unjuk Kanjeng Nabi. Lajeng Ibnu Abbas matur, "Innahum yaj'alu nikanu turane tiang-tiang." Wis gak apa-apa. Inilah bentuk tawadhu'e Kanjeng Nabi dan juga bentuk penghormatannya dari Said Abbas. Jadi kita pada posisinya masing-masing. Corok sing saniki lah karena nggak ada nabi adanya ulama kiai misalnya. Sing kiai ini tetap merendah, tapi sing sahabat sing santri ini yo tetap memposisikan posisi sebagai santri. Mulane onten dawuh murongatul adab muqaddamun ngalam tithalil awamir. Ngrekso tata krama itu didahulukan daripada manut perintah. Ini yang sering dipakai oleh orang-orang kita. Murongatul adab muqaddamun ngalam tithalil awamir. Menjaga tata krama itu lebih didahulukan daripada derek dawuh. Misalnya kalau gambar nih ono kiai agi sumuk lenggah tengandap karo kipasan. Ono tiang santri dugi sowan. Lenggah nginggil mon lenggah mus jangan dhuwur. Monggo-monggo. Tapi santri sing ngerti, mosok iya to kiai ne lenggah nang ngisor masa kunyung meteklis nang dhuwur. Yo gak mboten kiai kula tau. Oh lenggah dhuwur mboten kiai. Bayangkan manut perintah kan mesti jagong dhuwur genah perintahe genah biwiri takwil jagong dhuwur bae. Ning muraatul adab mboten kiai. Wong jenengan monten ngandhap kok. Mosok kula tenginggil. Niki muraatul adab muqaddamun alam tithalil awamir. Sami karo cerita Selasa Kliwonan nih, pengawasan alumni Blok Agung. Zaman almarhum Bapak Tesi Sugeng niku beberapa kali Bapak ndawuhi kali kanca-kanca alumni sing maca iya digilir lah. Gentenan aja nyobanya untuk mangkatnya melu ngaji ora apa-apa. Dadi men uman kabeh kowe sing maca gentenan kowe. Ning rata-rata alumni Selasa Kliwon sing patut maca lah sing saniki dadi kiai wis, sing saniki dadi kiai. Niku rata-rata kan biyen santrine Bapak. Nggih misalnya umpamane kados Bagi Hadi, Bagi Abror, Bagi Rifin dan sebagainya kan rata-rata santrine Bapak. Jadi kalau kiai tidak anu gentenan bae kok Kiai Hadi, Kiai Abror anu nyontek makat bae. Tetep mboten nonton simpurun. Cara anu nih, mestine kan manut dong diperintah kok. Beberapa kali dawuh, mboten mawon. Niki muraatul adab. Bahkan nonton sing anu nganti matur anger ngatos dianu bubar mawon Pak Kiai. Kaya niku saking bahasa niku kasar iki diperintah ora manut dene kudu masalah manut karo ora manut. Muraatul adab muqaddamun ngalam tithalil awamir. Makin niku lho gambarnya. Kadang-kadang dawuh dari seorang guru, dawuh dari seorang kiai niku yo ana sing kudu betul-betul dilakoni, ning kudu ana sing tetep dilanggar gara-gara muraatul adab niku wau. Nggih mangke niki lah contohnya. Ayo nggandur mboten iki. Wis njagong dhuwur kok mboten mawon. Niki bentuk muraatul adab. Wong jenengan belenggah tengandhap masuk nyungkon nang dhuwur. An Abdillah. Sami karo ngaji Nabi kan wonten dawuh ketika angger aku teko ora usah pada ngadeg. Kan ngaten kan nonton cerita niku lafal Arabe atau supen. Jadi ketika angger Kanjeng Nabi rawuh, sahabat pada ngadeg. Kanjeng Nabi menging ora usah pada ngadeg ngaruh teka, tapi ngadeg mawon. Muraatul adab niku wau. Utawa dawuh sing lafale genah, wala tusayyiduni. Angger are nyu ngajak nggo sayidina lah. Jelas niku lafale, la tusayyiduni ora usah nggo sayidina. Padha-padha menungsane kok. Tapi sahabat kita nggih tetep nganggo sayidina. Walaupun dipenging, tapi tetap nganggo. Ya ada saudara kita sing dengan berdasarkan nasul lafal yang tertulis, Kanjeng Nabi menging kono aja Sayyidina ya langsung bae. Allahumma sholli ala Muhammad aja ngomong Sayyidina. Oh ya kowe iya kena, yang ora apa-apa. Intinya kenapa kita tetap pakai Sayyidina senajan dipenging? Ya dasare kowe ngrekso adab. Al adab faqul ilmi.
Adab itu di atas ilmu. Sundulo langit ilmu, taribasan alfiyah apal, Quran apal, apal. Tapi kok gak nganggo adab, ya kalah karo lare-lare sing kula ta soal dalil-dalil mboten ngertos kiai. Kula sing penting derek mawon wis. Kula pak tak bagian ngelapi montore kiai ne. Kula tak bagian notok sandale kiai wis. Soal dalil kula mboten ngertos, urusane jenengan pokoke si kalah karo sing niku. Al adab fauqul ilmi. Lah sing bahaya niku kadang ketika santri wis maju gede dadi pengurus, rumangsane CS karo kiyaine. Kiyaine ta CS nyong ya kan yo kiyaine wis masyaallah niku. Dadi al adab fauqul ilmu. Fauqul ilmi. Abdullah qalang digo sama Abdullah. Ma raaitu ratau ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sholat halis sholat subuh kanjeng Nabi sholatan ing sholat bigwiri miqatiha ing dalem tanpa watese sholat utawa waktune sholat illa sholata ini angin sholat loro jamaah kang jamaah sapa kanjeng Nabi benal maghrib ing dalam antaran waktu maghrib wal isya ilan waktu isya wa sholalan sholat sapa kanjeng Nabi al fajr ing sholat fajar qabla miqatiha ing dalam sadurunge miqate fajar wa dzalika mengkono jamaah iku fil haji dalam haji. An Ali dan ceritakan saking Ali radhiyallahu anhu bolang diko sapa Ali. Amaroni perintah ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an atasaddaqa. Yen to gawe sedekah sapa ingsun bijalalil butni. Kelawan pira-pira abah-abahe unta. Allati jalal nahar tukang beleh sapa ingsun ing alati. Utawa alati albutna nahar tukang nyembelih sapa ingsun ing alati. Wabi julu dialan kelawan piro-piro lulange alati. Kanjeng Nabi dawuh, aku anger nyembelih unta nggo korban utawa nggo niku hadiah di haji niku. Anger nyembelih unta nggo korban wis los kabeh. Sak lulange, sak aba-abae niku napa? Sing ditumpang nang geger niku lho, lapak lah cara anune, jaran niku lapake. Dadi sing ditumpang nang geger nggo dijagongi nang karing sing numpak niku. Kuwi juga kon melu diwekena. Dadi maksudnya napa? Angger nyang wis korban, los wis kabeh ning ora njaluk apa-apane njaluk ganjarane tok kang Gusti Allah. Aja begitu korban saya pesen ya Pak Panitia, paha kanan, paha kiri sama sampilnya nanti tolong antarkan ke rumah. Ya entek no. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Bukhari Bolang diko sapa ngatok-ngatok. Idza tabayyaba nalikane nganggo wangen-wangen sapa muhrim wong sing ihram, aula bisa utawa nganggo sapa muhrim nasian hale lali, au jahilan utawa hale bodoh. Orang ngerti bahwa itu tidak boleh, fala kafarata mungkorono kifarat iku maujud lahu kadhe muhrim. Wangan Anas den ceritaken saking Anas kolang diko sapa Anas. Qadima teko rawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ing Madinah. Wa amarolan dawuh sapa Kanjeng Nabi bibina il masjid kelawan bangun masjid. Faqala monggo ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya Bani Najjar, he Bani Najjar. An-Najjar niku bibine utawa napa nggih saudara dari ibunya mbahe Kanjeng Nabi. Jadi saudara dari ibu berarti lilik sekang mbahe Kanjeng Nabi. Lilik sing dari jalur ibu karena di daerah bahasa Arab itu kan yang membedakan bukan Pak D sama Pak Lik, tapi yang membedakan adalah dari jalur bapak kalau jalur ibu. Nek jalur bapak namanya paman, kalau jalur ibu namanya khal. Sama-sama mau Pak D mau Pak Lik sama. Yang penting kalau dari jalur bapak itu dan ammah, saudara paman kang bapak atau bibi kang bapak, angger dari ibu khal dan kholah. Jadi arep lebih tua lebih nom gak masalah. Misalnya saudarane biyunge jenenge khal, saudarane bapaknya jenenge am. Lah niki Bani Najjar niki, An-Najjar adalah keturunan saudara dari Mbah Abdul Muthalib niku Mbah Kanjeng Nabi, tapi dari ibune Mbah Abdul Muthalib. Wis. Ketika Kanjeng Nabi dugi teng Madinah, ajeng bangun masjid, teng mriku Kanjeng Nabi dawuh, "Ya Bani Najjar, saminuni." Podo ngragadono sapa sira kabeh ingsun. Ye
karangane dikon pira sesangga arep gawe masjid. Faqalu mongko jawab sapa Bani Najjar, lanat lubu ora murih sapa ingsun samanahu ing ragati ardi illa ilallah angin murih maring Gusti Allah. Kula mboten njaluk bayaran ning kanjenengan Kanjeng Nabi pun kantun dienggo mawon lah nggih bangun masjid. Kula bayarane ngesuk arep njaluk karo Gusti Allah mawon. Fa amara mongko perintah sapa Kanjeng Nabi bi kuburil musyrikin kelawan pira-pira kuburane wong musyrik fanu bisat mongko den keduk apa kubur disingkiraken aku bangun masjid. Fumabil kharabi nuli kelawan den rubuhaken bangunan-bangunan yang ada. Fasubiyat mongko den rataaken apa ardu. Wa bin nakhli lan kelawan wit kurma fakutia mongko den ketok apa nakhli. Dadi napa? Pohon-pohon kurma secara sini ditegori lagi rataknar nggo masjid. Nasofu podo baris utawa jejer sapa sahabat an-nakhla ing glugune kurma qiblatal masjid ing arah-arahe masjid. Arah kiblat berarti carakane arah kulone. Jadi intinya begini. Ketika Kanjeng Nabi arep bangun masjid teng mriku takon karo sing duwe tanah, "Ki kon pira?" Sing duwe tanah jawabe, "Aku ora njaluk bayaran maring jenengan Kanjeng Nabi, kula arep njaluke maring Gusti Allah." Man bana masjidan lillah fid dunya banallahu baitan fil jannah. Sing sapa wonge membangun masjid di dunia, atau lebih tepatnya membantu pembangunan masjid di dunia, maka Allah akan menggantinya dengan istana di surga. Man bana masjidan lillah fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Sing sapa wonge bangun masjid nang dunya, maka akan diganti dengan istana besok nang swarga. Mulane sahabat apa maning kok pun namung kok Kanjeng Nabi. Kula arep njaluk regane, njaluk bayarane ngesuk nang Gusti Allah mawon. Ngan Abi Sa'id Al-Khudri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.